Hah? Tak pakai saluang Mak Ipin lah. Banda 10 ah. Banda 10 ya. Pupuah lah marokok Bang Ipin kat tigo bungkuih tu. Oi, kalau Banda 10 tu dak, oh, apa itu ah? Kalau oh, itu lagu rusuah tu. Oh, ah. Nyo pacik bukak ciek, bukak duo kan ado. Ah, ya, cubo. Ah, itu tutuik sado. Ah, tu. Ah, tu ah. Tu baru kandiak, eh, baru cadiak Mak Ipin. Ya Allah, ya Tuhan. Mancaliak data parumahan dia. Raso den kupak dah lamo. Piwalah. Lamo lah kok, abih angok sasak. Iyo, ya. Kalau indak sairiang ko ambo barantilah. Jadi, ambo baranti. Tangah malam. Pukua 12. Oi, badabu ombak di lauik, di pantai Banda 10. Ende, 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 ende. Oi, den pandang bumi mak sangaik laweh, takadek langkah lah tabawik, tapaso iman dipatagua, oi. Oi, mak, akan andu uang, oi. Oi. Oi, bialah kami badendang nan banyak, cubolah danga. Bialah samo bagurau. Takajik koncek di pamatang, mancaliak baluik, masuak luka baa rasonyo dalam lunau, oi, mak. Ah, oi, oi, mak, akang anduang. Tasumbek lubang saluang dah garuak uni. Yalah, labi soro. Alai. Awak Dewi lo lah. Ya. Ya, saluang ya. DC ya, DC. Nah, malakiak bi soro ya. Ah, ya. Tu cis ya. Ah, saluang asli je lah. Ndak bunyi dah. Ya, bah, jak pagi lah, jak pagi jam 7 lah mulai balagu siko. Ah, betul. Parah nan ambo lai. Ambo dari jam 3 siang, tapi tampek rumah mintuo ambo. Lolok. Ado ison saluang lai. Ma pandai awak ni. Ngok, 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 nyabik tu muak kan ni. Nyo kojo sorang-sorang. Awak kojo awak melo bauak tu, melo jawi gandua kan. Oh.